Alkatiri koopera ho SEATOU kona-ba konstrusaun drenajen ne'ebé sei alarga no afeta parte balun husi ninia rai privadu no moru iha Pantai Kelapa. Sesta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, ne'ebé akompaña husi Xefe Gabinete Ministru Obras Públiku, ho ekipa tékniku, hala'o sorumutu ho eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, hodi ko'alia kona-ba programa alargamentu iha rezidénsia Farol Dili. Iha mós objetivu husi sorumutu ida-ne'e atu fó esplikasaun direta ba Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, no rai-na'in, atu aseita, nune'e kompañia bele hahú ona hala'o servisu alargamentu nian. No Alkatiri koopera tebes hodi aseita foti metru 2, maibé importante liu, asegura ninia moru, atu labele estraga sasán balun iha laran. Iha tempu hanesan Sekretáriu Estadu akompaña husi Alkatiri, tun direta hodi haree moru no rai privadu iha área Pantai Kelapa, ne'ebé daudaun ne'e halo hela konstrusaun drenajen. Ohin mai iha ne'e atu haree de'it konstrusaun ne'ebé mak paradu durante semana hira nia laran. Tanba iha sikun ida-ne'e ne'e, kurva ida-ne'e, kurva mate, i rai ne'e mós señór doutór Mari nian. Entaun, Obras Públikas liña rekoordenasaun ho SEATOU. Entaun, ami husu disponibilidade señór doutór nian para atu bele, doutór Mari nian, atu bele mai para atu bele, Obras bele esplika diretamente ba doutór Mari. I nune'e mós rai-na'in aseita para atu bele alarga ba laran 2 metros. Entaun, ne'e maka ohin na'in toma iha ne'e, i ami ko'alia tiha ona, i agora daudaun ke konstrusaun, ou kompañia bele book ona kurva, se lae orsida atu nune'e bele kria hela kurva mate ne'ebé maka ema mai husi leten no mós tasi-ibun até besik ba, haree susar, la hetan mai. Entaun ida-ne'e maka sai hela difikuldade ba obra sira atu halo. I agora daudaun sira bele prepara, kompañia bele. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.